Selamat pagi semua. Oke, apa kabar? Teacher harap kamu masih lagi dalam keadaan yang bersemangat dan sihat. Oke, subtopik pembelajaran kita pada hari ini ialah sumber sejarah. Ada dua jenis sumber sejarah. Mari kita lihat. Yang pertama ialah sumber primer. Oke, sumber primer. Apakah yang dimaksudkan dengan sumber primer? Sumber primer bermaksud sumber yang pertama, oke? Sumber yang belum diolah atau diterbitkan. Ia bersifat asli, belum ditafsir. Contoh seperti fosil, artefak, bukan artefak, batu bersurat, keterangan lisan, manuskrip, dokumen rasmi, file rasmi jabatan, surat pribadi, atau diari. Oke, ingat apa itu sumber primer? Ya, sumber yang belum diolah, yang belum kena sentuh pun. Oke, seterusnya ialah kita pergi sumber sekunder, sumber yang kedua, second. Oke, kita tengok ya, sumber sekunder. Sumber sekunder ialah bahan yang telah diolah dan diterbitkan. Bahan tersebar kepada umum. Contoh dia, kamu punya buku teks, sudah dicetak, sudah diberi kepada umum, sudah disebarkan. Oke, contoh seperti buku, akhbar, majalah, jurnal, ensiklopedia, dan risalah. Oke. Ada berapa sumber sejarah kelas? Betul, ada 2. Oke. Mari kita tengok yang seterusnya. Apakah yang dimaksudkan dengan artefak? Oke. Artefak merupakan peralatan manusia untuk memburu, pertanian, dan perdagangan. Oke? Peralatan manusia untuk pemburuan. Untuk pemburuan. Apa alat-alat untuk memburu? Apa alat-alat untuk bertanam? Apa alat-alat untuk bisnis? Perdagangan ini lebih kepada macam bisnis. Oke, alat yang dimaksudkan itu diperbuat daripada batu, kaca, dan logam. Oke, kita tengok contoh. Lonceng Gangsa di Kampung Pencu, Muar Johor. Wujud hubungan perdagangan dengan kerajaan Funan. Oke, penemuan lonceng Gangsa ini menunjukkan Johor mempunyai hubungan perdagangan dengan kerajaan Funan. Oke, seterusnya kita tengok. Bukan artefak. Apakah yang dimaksudkan dengan bukan artefak kelas? Oke, bukan artefak merupakan data arkeologi berkaitan budaya manusia yang terdapat di bawah tanah dan di atas permukaan tanah, seperti dinding gua, dinding kota, dan struktur binaan. Oke, arkeologi ini dia berkait rapat dengan budaya manusia. Oke. Seterusnya, contoh penemuan Candi Lembah Bujang. Terdapat pengaruh Hindu dan Buddha serta hubungan perdagangan antara India dengan Kedah. Itu dia, penemuan Candi Lembah Bujang menunjukkan ada pengaruh Hindu dan Buddha serta hubungan perdagangan dengan India dengan Kedah. Oke. Seterusnya kita tengok ensiklopedia. Apakah yang dimaksudkan dengan ensiklopedia kelas? Oke, kita baca di sini. Ensiklopedia itu adalah bahan yang terkandung dalam ensiklopedia ini berdasarkan fakta. Fakta dan sumber sejarah yang sahih. Apakah yang dimaksudkan dengan fakta? Fakta ini merupakan peristiwa yang telah ditulis di dalam buku ensiklopedia. Fakta ini adalah peristiwa yang benar-benar berlaku, bukan seperti cerita dongeng. Seperti mana yang kamu lihat di TV macam cerita Doraemon, itu bukannya kelas. Dan
Dia mesti sahih, mesti betul-betul, bukan dongeng. Oke, contohnya The Encyclopedia of Malaysia yang mengandungi beberapa tema seperti sejarah awal, sejarah modern, dan arsitektur. Oke, sampai sini saja pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap kamu dapat belajar dengan baik. Oke, terima kasih. Sampai jumpa lagi.